Ṣut Lḥuriya. Wagi d Ṣut Lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Lḥuriya teswa ssuma tameqqrant. Tmurt n Lezzayer, am tmura merra yettqelliben lḥuriya, teslek ssuma tameqqrant i lxir-nni ay terbeḥ iman-is. Aṭas ilemẓiyen i iselmen iman-nsen i lmut, i wakken at tmurt-nsen ad uɣalen d iḥerriyen. Ṛebbi ifka i ilemẓiyen-nni i yimawlan-nsen d tikci tameqqrant sɣur-s. Akken i imɣuren arrac-nni, uɣalen d ilemẓiyen, d irgazen ara yefken ɣer ddunit dderya s nnuba-nsen, imawlan-nsen ferḥen nezzeh yis-sen, ɛzizit fell-asen arrac-nni. Imiren, deg timenɣiwt, ilemẓiyen-nni mmuten deg dqiqa, mmuten uqbel lweqt-nsen, dɣa ulac-iten. Fkan iman-nsen d timezliwt i wakken ad rebḥen lḥuriya i watmaten-nsen iddren. Sidna Yub zik, imi Ṛebbi ikkes-as ayen iɛzizen fell-as di ddunit, yenna-d: "D aɛeryan ay ffɣeɣ deg tɛebbuḍt n yemma, d aɛeryan ara uɣaleɣ ɣer din. D Ṛebbi i d-ifkan lxir, d Ṛebbi i t-ikksen. Ad ittwaḥmed isem n Sidi Ṛebbi." D aseɛdi n bunadem izemren ad iqbel lmektub-is akkenni s lefṛaḥ, yerna ad ibarek isem n Ṛebbi di lehmum-is. Tikwal Ṛebbi itekkes deg ifassen-nneɣ ayen iɛzizen deg ddunit, iwakken ad neqreb ɣur-s. Iwakken diɣen ad ijerreb laman-nneɣ ma nesɛa laman. Iwakken ad neffeɣ deg lḥala deg waklan i lebɣi-nneɣ, ɣer lḥuriya n win itteklen ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi s lekmal. Imiren mačči ɣer leḥwayeǧ n ddunit ara nettkel, lameɛna ɣef Sidi Ṛebbi iman-is, nettusraḥ deg wayen i aɣ-icudden ɣer ddunit, nella d iḥerriyen n Ṛebbi. Ḥsiset i wayen yettwaketben deg taktabt n laṣel n ddunit ɣef Sidna Ibṛahim. Deffir wayagi, inzel-d wawal n Sidi Ṛebbi ɣef Ibṛahim di targit, inna: "Ur ttagad a Ibṛahim, nekkini d taziba-inek, ad yili meqqer ukafi-inek." Ibṛahim inna: "A Sidi Ṛebbi, acu ara yi-tefkeḍ? Sɛeddaɣ leɛmer-iw mebla dderya, lweṛt n uxxam-iw d Elyaẓar d Dimekc." Ibṛahim inna: "Ata ur yi-d-tefkiḍ ara dderya, win ilulen deg uxxam-iw ad yili d lweṛt-iw." Imir-nni inzel-d ɣur-s awal n Sidi Ṛebbi, inna: "Wagi ur ittili wara d lweṛt-ik, lameɛna d win ara yeffɣen si tɛebbuḍt-ik ara yilin d lweṛt-ik." Iwwi-t ɣer berra, inna-yas: "Xeẓẓer ar igenni, ḥseb itran, ma tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ." Inna-yas: "Akka ara tili dderya-k." Ibṛahim yumen Sidi Ṛebbi, dɣa iḥseb-it Sidi Ṛebbi d lḥeqq. Mi wwḍen 99 iseggasen di leɛmer n Ibṛahim, iḍher-as Sidi Ṛebbi, inna-yas: "Nekk d Ṛebbi izemren. Lḥu zdat wudem-iw, ili d bab n leɛdel. Ad cerkeɣ yid-k, ad ak-sṭuqqteɣ s zzyada." Ibṛahim yeɣli ɣef wudem-is, ihder-as Ṛebbi, inna-yas: "Atta ccarika-inu yid-k, ad tuɣaleḍ d baba-tsen n waṭas n leǧnas." Inna-yas Sidi Ṛebbi i Ibṛahim: "Ma d Ṣray tmeṭṭut-ik, ur as-qqar ara Ṣray, lameɛna isem-is Ṣara. Ad tt-barkeɣ yerna ad ak-fkeɣ seg-s yiwen uqcic. Ad tt-barkeɣ, ad tuɣal d leǧnas, ad ffɣen seg-s igelliden n leǧnas." Sidi Ṛebbi iẓur Ṣara am akken inna, dɣa ikemmel Sidi Ṛebbi ayen iweɛɛed i Ṣara. Ṣara terfed s tadist, turew-d aqcic i Ibṛahim di tewser-is ɣer lweqt-nni i s-inna Ṛebbi. Ṛebbi ifka-yas i Sidna Ibṛahim ayen ibɣa wul-is, yiwen mmi-s. Dɣa ifṛeḥ nezzeh yis. Ɛeddan kra iseggasen, Ṛebbi ijerreb Sidna Ibṛahim ad iẓer ma yella iḥemmel Ṛebbi akteṛ i iḥemmel mmi-s. Ḥsiset ayen yettwaketben fell-as. Deffir wayagi, Ṛebbi ijerreb Ibṛahim, inna-yas: "A Ibṛahim!" Iǧaweb: "Aql-iyi." Inna-yas: "Ṭṭef mmi-k lwaḥid, win i tḥemmleḍ, ruḥ ɣer tmurt n Muriya, Efk-it dinna d tikci yerɣan kamel ɣer yiwen udrar ara k-iniɣ. Ibṛahim ikker-d ṣṣbeḥ zik, isberdeɛ i uɣyul-is, iwwi yid-s sin iqeddacen-is d mmi-s. Iqedder isɣaren i tikci yerɣan kamel, dɣa iruḥ ɣer umkan i s-inna Ṛebbi. Ass wis tlata, Ibṛahim yerfed s wallen-is, iwala s lbeɛd amkan-nni. Ibṛahim inna-yasen i iqeddacen-is: "Qqimet dagi ɣer uɣyul, nekkini d uqcic ameẓyan ad nruḥ ɣer dihin, ad neɛbed, dɣa ad d-nuɣal ɣur-wen." Ibṛahim iddem isɣaren i tikci yerɣan kamel, isers-iten ɣef mmi-s Isḥaq, netta iwwi deg ufus-is times d lmus, ruḥen dduklen i sin. Dɣa inna-d aqcic i baba-s: "A baba." Ibṛahim inna-yas: "Aql-iyi, a mmi." Aqcic-nni inna-yas: "Atta times d isɣaren, lameɛna anida yella izimer i tikci yerɣan kamel?" Ibṛahim inna: "A mmi, ad d-yefk Ṛebbi s yiman-is izimer i tikci yerɣan kamel." Dduklen i sin. Wwḍen ɣer umkan i s-inna Ṛebbi. Ibṛahim ibna dinna yiwen uɛalṭar, igrez isɣaren, icudd mmi-s, isers-it ɣef uɛalṭar-nni sufella n yesɣaren. Ibṛahim iḍelq afus-is, iṭṭef lmus ad izlu mmi-s. Lameɛna ilweɛ-it-id seg igenni lmelk n Sidi Ṛebbi, inna-yas: "A Ibṛahim, a Ibṛahim!" Iǧaweb: "Aql-iyi." Lmelk inna-yas: "Ur rfed ara afus-ik ɣef uqcic-nni ameẓyan, ur as-xeddem acemma, alaxaṭer tura fehmeɣ tettagadeḍ Ṛebbi, ur tugiḍ ara ad iyi-d-tefkeḍ mmi-k lwaḥid." Ibṛahim yerfed s wallen-is, iwala deffir-s ikerri afeḥli yettwaṭṭef deg wacciwen-is deg umadar. Ibṛahim iruḥ, iṭṭef-d ikerri-nni, izla-t d tikci yerɣan kamel deg umkan n mmi-s. Lmelk n Sidi Ṛebbi ilweɛ Ibṛahim abrid wis sin seg igenni, yenna-yas: "Gulleɣ s yiman-iw, imi txedmeḍ ayagi, yeɛni ur tugiḍ ara ad yi-d-tefkeḍ mmi-k lwaḥid. Ad ak-barkeɣ, ad sṭuqqteɣ dderya-k am yitran igenni, am ṛṛmel yellan ɣef rrif n lebḥer. Dderya-k ad tesɛu tewwurt i yiɛdawen-ik. Leǧnas akk n ddunit ad ttubarken di dderya-k, alaxaṭer tuɣeḍ awal-iw." Sidna Ibṛahim s laman ittuserreḥ si lebɣi-ines, dɣa imi d imserreḥ yuɣ awal Ṛebbi s lekmal. Lḥuriya-agi tesɛa lbaraka, lameɛna teswa ssuma tameqqrant. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt merra. Xas ma bunadem diri-t, ad t-isellek yebɣa. Lmahiba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt netta. Iwakken ad tt-isellek, ifka-tt Sidna Ɛisa. Lmahiba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Acu ɣef i aɣ-issuter Ṛebbi tikwal ad nserreḥ ayen iɛzizen fell-aɣ? Alaxaṭer yebɣa ad t-nḥemmel s ulawen-nneɣ akk, s lǧehd-nneɣ merra, ad t-nerr d amezwaru di ddunit-nneɣ. Wagi d lbaraka. Lameɛna Ṛebbi ur yessuter ara sɣur-neɣ ayen yellan nnig tazmert-nneɣ. D netta yebɣan ad aɣ-d-yefk tazmert-is deg ujerreb, akken i nettkel fell-as mačči ɣef iman-nneɣ. Di ddeɛwa-agi ay tettwaf lbaraka s lɣella. Sidna Ɛisa iḥemmel ddunit, d tamgerṭ-is i d-ifka. Ɣef ddnub lǧens irkul, immut Sidna Ɛisa. Lmahiba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ṛebbi isellek ssuma tameqqrant i wakken ad aɣ-d-yerr d leḥrur si tazmert n ddnub. Ittwakteb, ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixelfen? Win ur neɛtiq ara mmi-s, lameɛna i t-iselmen fell-aɣ akk. Am akken ikerri immut deg umkan n mmi-s n Ibṛahim, akka agni Ṛebbi ifka mmi-s lwaḥid, win ilan d ṣṣifa Ṛebbi ur nesɛi ara ddnub. Ifka-t-id i wakken ad isellem tudert-is fell-aɣ, fell-awen diɣen. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit armi d-ifka mmi-s lwaḥid, i wakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Ittwajreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ. Lɛaquba i aɣ-d-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥeqq-is ay neḥla. Nettmuhu irkul am wulli, netbeɛ kul yiwen abrid-is, dɣa Ṛebbi isseɣli-d fell-as lbaṭel-nneɣ. Ittwabehdel netta yunez ur illi ara imi-s. Imi ifka tarwiḥt-is ɣer lmut, ittwaḥseb gar imcerriyen. Iwwi ddnub n waṭas medden, icufeɛ ɣef imednuben. Ṛebbi n Ibṛahim, n Isḥaq, n Yaqub, Ṛebbi n lejdud-nneɣ, iḥemmed Sidna Ɛisa. Ṛebbi ikemmel ayen ixebber zik s yimi n lenbiya akk, yeɛni Lmasiḥ-ines ad iɛeteb. Ṛebbi iceggeɛ mmi-s i kunwi s leqbayel i wakken ad ken-ibarek mi ara ibernem kul yiwen deg-wen si lbaṭel-is. Seg uzekka imenɛa mi 3 yyam ɛeddan, ar lǧennet ittwafaq, ar iheggi amkan. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin istiftin n ddunit, am baba-nneɣ yenna. Kul win yumnen yis ur ifennu ara. Tudert n dayem ɣur-s, ma ɣur-s Sidna Ɛisa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin istiftin n ddunit, am baba-nneɣ yenna. Ṛebbi ifka ssuma tameqqrant i wakken ad aɣ-yerr d iḥerriyen seg ddnub. Ad ittwaḥmed isem n Sidi Ṛebbi. Amin. Ma iɛjeb-awen nnuba-agi, ktbet-aɣ i ladres-agi: Boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38, Grenoble, Fransa. Ceggɛet-aɣ ladres-nwen, dɣa ad ken-nceggeɛ kra n tektabt s taqbaylit neɣ s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i ṣṣut lḥuriya s taqbaylit. Yerna ur ttut ara lexbar n lxir, nnuba yettilin mkul ssebt ɣef 9 ɣir 4 deg Lezzayer, ɣef 11 ɣir 4 deg Fransa. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi.